moghâ-moghâ parèng ridha sapa Ghustè Allah, anhu, saking Sayyidina Abi Hurairah. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abi Hurairah, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "Liyusallimis saghiru 'alal kabir, wal maru 'alal ga'id, wal qalilu 'alal katsir." Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin li Muslimin, "War rakibu 'alal masyi." Liyusallim, becik ulo'o salam, mengucapkan salam. Nèka tata cara mengucapkan salam. Liyusallim, becik ngucapo salam sapa as-saghiru, wong kang enom, wong kang luwih cilik. Alal kabiri, ngucapno salam alal kabiri ing atase wong kang tuwa. Tuwa omor. Wal maru, lan ulo'o salam sapa wong kang liwat, kang malaku, alal ga'id, ing atase, ulo' salam ing atase wong kang lungguh. Wal qalilu, lan becik ulo'o salam sapa wong kang sethithik jumlahe, alal katsiri, ngucapno salam ing atase wong kang luwih akeh jumlahe. Muttafaqun alaih, utawi ki iku hadis muttafaq alaih. Wa fi riwayatin, lan iku kasebbhut ing dalem siji riwayat, sami jhughân riwayat dari Abi Hurairah. Li Muslimin, kaduwe Imam Muslim, cuma sè makalowar hadis Imam Muslim, min riwayati Abi Hurairah, sami. Dalam riwayat lain, bâdâ èngghi ka'dinto bâdâ tambahan, "Warraqib 'alal masyi," atau napa nyamana riwayat lain ta' ngangghuy lafat, "Wal marru 'alal ga'id." Orang yang berjalan mengucapkan salam kepada orang yang duduk, tetapi ngangghuy "Ar-raqib 'alal masyi." Warraqibu, lan ulo'o salam sapa wong kang nunggang, sapa wong kang numpak, alal masyi, ulo'o salam ing atase wong kang malaku. Bal huwa fil Bukhari, bahkan è dalem riwayat Bukhari Muslim, Bukhari ghi sanèka, "Ar-raqib 'alal masyi." Nah, dhâddhi neng riwayat lain ngangghuy "Ar-raqib 'alal masyi", ta' ngangghuy "Wal marru 'alal ga'id." Bal huwa fil Bukhari, bahkan di dalam kitab Bukhari, Sahih Bukhari juga disebut "Ar-raqib 'alal masyi." Riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Liyusallim as-saghir 'alal kabir, wal marru 'alal ga'id," atau "wal masyi 'alal raqib, wal raqib 'alal masyi, wal qalil 'alal katsir." Hendaklah mengucapkan salam siapa as-saghir, yang lebih muda umurnya, 'alal kabir, mengucapkan salam kepada yang lebih tua. Yang kedua, wal marru, dan orang yang berjalan mengucapkan salam kepada orang yang duduk, atau orang yang menaiki kendaraan, dia tadi itu mengucapkan salam kepada al-masyi, orang yang berjalan kaki. Wal qalil 'alal katsir, dan hendaklah mengucapkan salam siapa yang orang yang lebih sedikit, 'alal katsir, mengucapkan salam kepada orang yang lebih banyak. Muttafaqun alaih, hadis nèka muttafaq alaih. Naam. Wa zahirul amr, kalau kita hanya mengacu kepada zahir hadis nèka, zahirul amr, secara zahir perintah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam anèka mengandung al-wujub. Hukum mengandung wajib hukumma. Wa qala Al-Mazari, "Innahu lin-nadb." Perintah nèka menunjukkan bukan lil wujub, tapi amr lin nadb, akan tetapi sunnah hukumma. Mengucapkan salam tartib sè nga' nèka hukumma sunnah. Dâremma orèng sè lebbi ngodâ èsoro aolo' salam dâ' sè lebbi seppo, orèng sè ajhâlân èsoro aolo' salam dâ' sè toju', atau orèng sè nompa' kendaraan èsoro aolo' salam dâ' orèng sè ajhâlân, wal qalil 'alal katsir, bân orèng sè lebbi sakonè' aolo' salam dâ' orèng sè lebbi bânnya'. Nah, napa mè' èsyarè'attaghi salam cara nga' nèka? Mendahului salam minas shaghir 'alal kabir. Yang lebih tua, yang lebih muda mengucapkan salam kepada orang yang lebih tua, yang berkendara mengucapkan salam kepada orang yang berjalan, yang lebih sedikit kepada yang lebih banyak. Wa innama syuri'a lis-shaghir ayyabtadi'a al-kabir li ajli haqqil kabir. Karena memang orang yang lebih tua lebih berhak untuk dihormati. Orèng sè lebbi towa, omorra lebbi berhak èhormatè. Wa li'annahu amrun bi tauqirihi wa tawadhu' lah. Yang kedua, alasan anapa as-shaghir èsoro olo' salam dâ' 'alal kabir, amrun bi tauqirihi, karena ini adalah sebuah perintah untuk mengagungkan, menghormati yang lebih tua, wa tawadhu', dan bersifat tawadhu', rendah diri kepada orang yang lebih tua. Mon saompamana mangkèn kènè' secara ma'nawi, rajâ secara ma'nawi. Maksudda, omorra kènè' tapè èlmona towa. Atau omorra towa, kèng èlmona enga' kana' kènè'. Anèka èkoca' napa? Èkoca' ma'nawi al-hissi, yakni, walau ta'arada as-sigharu al-ma'nawi, ka ayyakuna al-asghar a'lam, mathalan. Mon saompamana berlawanan, bâdâ ngodâ kèng alèm, towa kèng ta' ngartè, ta' ngartè ka èlmo aghâma. Karena menghormat atau menghormati orang yang berilmu nèka jhughân èparènta dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menghormat dâ' ka orèng sè andi' èlmo, maka neng ka'anto sakalipun omorra lebbi towa, tatapè èpakala napa bâdâ sè lebbi ngodâ, tatapè sè ngodâ nèka lebbi alèm, ya, lebbi alèm, maka sè lebbi berhak èngghi panèka napa? Sè lebbi teppa', lam ara fihi naqlan walladzi yudhiru i'tibara sin li anna dhahir taqdimul haqiqa 'alal majaz. Tettep sè lebbi èmoljâ'aghi sè lebbi towa. Walaupun lebbi budhu. Karena sè èkarebbhâghi bânnè majaz, mon ghellâ' kan majaz. Omorra kènè' kèng èlmona towa. Nèka nyamana majaz, ènjhâman. Mon sè towa pajhât asli towa. 100%. 100% towa. Kèng tuwè', tuwè' towas ca'na rèng Jhâbâ. Towa adâ' marghâna, rèng la budhu. Towa neng-enneng. Mon sè ngodâ, omorra ghi' ngodâ, kèng èlmona sè matowa. Kam min saghirin kabbarahul ilm, berapa orang anak kecil bisa menjadi besar, kabir, disebabkan ilmu. Wa kam min kabirin sagharahul ilm, bahkan berapa banyak orang yang tua umurnya akan tetapi dianggap anak kecil karena ilmu. Nah, nèka majaz kèngan. Hanya towa kèng ènjhâman, omor ghi' ngodâ kèng èolok tokoh masyarakat, wa-towana rèng kanto, karena abâ'na andi' èlmo. Nah, maka kamma sè lebbi berhak untuk salam, tettep sè lebbi ngodâ omorra, walaupun lebbi ngartè èlmona, tettep wajib ahormat dâ' sè lebbi seppo omorra. Paham, ya? Nah, ghi' bhâlâjhârè ana'na sampèyan. Katemmo rèng seppo, lo' salam. Katemmo kobhurân, soro angka' tanangnga, olo' salam dâ' sè rèng sèdhâ nèka. Tèghâl pon dengan bhâsana kana' kènè' walaupun ta' teppa'. Tèghâl masih ta' teppa'. Bilân kaulâ sanèka. Mon ngeterraghi yai, Romo Jasim nèka, bân bâdâ kobhurân mènta ambu. Soro bukka' kacana. Gus Muhammad nèka soro olo' salam. Ghi dengan bhâsana kana' kènè' sekalipun ro-kalèro. Sampè' mangkèn, Al-Fakir bilâ kalowar sareng aulad, sareng na'-ana' nèka. Bâdâ kobhurân ka sènèka. "Hayya, kobhurân, angkat tanganè." Mon sè ta' patè tao kara ngara' kobhurân tok, "Kubuy." Wis. Maksudda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," lanjhâng ghâllu, "Kubuy." Ya, dengan bahasa namponan. Sè pentèng èdidik aolo' Olo' salam. Sè partama, sè lebbi ngodâ, aolo' salam dâ' sè lebbi seppo. Ngodâ èlmona, towa èlmona, ngodâ omorra, tettep sè lebbi towa omorra sè lebbi berhak. Anapa? Karena min jumlatit tauqir. Karena termasuk jumlah menghormat. "Laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana," dhâbu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan bagian dari golonganku, man lam yarham shaghirana, orang yang tidak mau belas kasihan kepada orang yang lebih kecil, wa lam yuwaqqir kabirana, dan tidak mau menghormat kepada yang lebih tua. Dhâddhi sè towa sayang dâ' sè lebbi ngodâ, sè lebbi ngodâ ahormat dâ' sè lebbi towa. Hebat. Mon sè lebbi towa nuntut sè lebbi ngodâ, enjâ' ma' ta' andi' adab sakalè. Sampèyan nuntut dâ' sè lebbi ngodâ untuk ahormat dâ' sampèyan, tapè sampèyan dhâng-kadhâng ta' sayang dâ' sè lebbi ngodâ. Nah, coba sè ngodâ ghellâ' ahormat dâ' sè lebbi seppo la, regghâna kaseppo'na sampèyan nèka. Sampèyan nèka bânnè na'-kana' polè, pon la èangghep orèng towa, èangghep rèng towa bi' sè lebbi ngodâ. Ya, ghi' jhâ' dâ-mangodâ ponan. Kalakowanna, omongna, pakè'anna, pon èseppowaghi ongghu ponan, ètoro' bunte'. Nga' rè'-kèrè' masè ngodâ. Apa sè towa nga' rè'-kèrè'? Maèn jhânthè', mongghu. Ya èlabân sè dâ'-ngodâ'ân. Tulajângan. Ya la towa. Bâ'en bâbâri' talè kangka pas onjhuk san-mèsan. Sè towa jiyâ la. Mon bâdâ angèn rajâ ya mombul kèya, mellung kèya. Nah, karena pon ta' teppa' kalakowan akhèr sè lebbi ngodâ ghellâ' bângal akhèrra. Nah, nèka syarè'attaghi nga' nèka soro ngabidin sè lebbi ngodâ sè lebbi seppo, li ajli haqqil kabir, nyèyom tanangnga sè lebbi seppo. Nèka. Ahormat sè lebbi seppo. Oh, bâdâ sè lebbi towa, ngala, malè nyandher, sampèyan rèng ghi' ngodâ, jhâ' nyandher. Nèka la. Neng sampèyan nyaman, berri' bhântal sè lebbi towa, sampèyan ta' osa bhântalan. Ahormat sè lebbi seppo nèka parènta nèka. Jhâ' neng-enneng tok bâdâ sè lebbi seppo, abâ' ghi' sehat bâdâ sè lebbi towa. Ta' èberri' kennengngan sè nyaman, berri' kennengngan sè nyaman. Pajembhâr, malè nyaman toju'na rèng po-seppo nèka. La tao mèdheng rèjot dâ' iyâ toju'na, iyâ nèser. Nah, kodhu èlmo nga' nèka kodhu andi' kaulâ bi' sampèyan nèka. Kodhu sadar jhâ' sè lebbi ngodâ, jhâling sè lebbi towa. Towa omorra, towa ibâdâna, towa imanna, towa aghâmana. Sanèka la. Nèka adalah amrun bi tauqirihi wa tawadhu'u lahu. Parènta nga' nèka sopajâ sè lebbi ngodâ ahormat dâ' sè lebbi seppo. Mon saompamana seppo omorra kèng ngodâ kalakowanna, bâdâ ngodâ omorra tapè seppo kalakowanna tettep, sè lebbi berhak, sè lebbi seppo omorra berhak èhormat. Nah, sè lebbi kènè', mon bâdâ santrè sè nè'-kènè', bâlâjhâr olo' salam dâ' seppo-seppo. Ana'-ana' sè nè'-kènè' bâlâjhâr olo' salam. Baik neng madrasah otabâ è compo', sè lebbi nè'-kènè', sè nè'-kènè' nèka soro bâlâjhâr olo' salam. Ghânèka la. La ustad dâ' remma? Ya sampè' kala bi' morèdda, mon parlo ustadda ngadâ'i. Sopajâ morèd ghellâ', "Duh, masyaallah, ya ustad, ya, olo' salam kadâ'." La ustadda ta' dâ' iyâ. Oh ya, ta' pantes ya la harga diri. Jatuh nama hamba. Sè pantes morèd, ya. Oh, Syekh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-badi'u bis salam bari'un minal kibir." Orang yang mendahului olo' salam dipastikan bari'un minal kibir, maka orang tadi itu akan lepas, bebas daripada sifat sombong. Ta' laya'. Adheng-odheng surban dhiyâ olo' salam dâ' mosen mè' nèbân. Pantes mosen dâ' engko'. Kan sanèka. La, kaangghuy kaulâ jhâ' aromasa nga' nèka. Pamalo abâ' rè, moso èkadâ'i tok bi' orèng laèn. Sè budhu. Moso abâ' rè èangghep kèyaè èolok sè seppo bi' orèng tapè ta' mèrri' conto sè bhâghus. Dântè' èolo'a salam. Nah, kaangghuy sè ngodâ, jhâ' sampè' engko' èkadâ'i bhâreng kèyaè, jhâ' sampè' èkadâ'in bhâreng ghuru, jhâ' sampè' èkadâ'in bi' rèng towa. Nah. Narèma telpon, olo' salam kadâ'. Sakan-akan bâriyâ adâ'na sampèyan, "Assalamualaikum." "Èngghi, Kè, èngghi. Èngghi, masyaallah, èngghi. Kru'-mungkru', padahal lèbât telpon. Hajâ bâri' adâ'na orèngnga. Èngghi ta' langkong. Èngghi, èngghi, saporana, saporana. Kru'-mungkru'. Padahal adâ' orèngnga. Sampèyan arèya matelpon, sala la halo, apèsowan. Halo, halo, halo. Halo, Cong, ngèdhing, Cong, halo, Cong. Padahal jhâ' katemmon kèya ètto' olo' salam. Nah, nèka sè lebbi kènè', olo' salam dâ' sè lebbi rajâ. Nomor dua. Wal marru 'alal ghaid, hendaklah mengucapkan salam bagi orang yang berjalan 'alal ghaid kepada orang yang duduk. Sè toju', sè ajhâlân, maka sè èsunnahaghi, sè èparènta untuk aolo' salam kaadâ', sè ajhâlân soro aolo' salam dâ' sè toju'. Anapa, ma', napa nyamana orèng sè lebbi, napa orèng sè ajhâlân sè èparènta kaadâ' dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, otabâ orèng sè pa'-nompa', otabâ rakiban 'alal masyi, orèng sè pa'-nompa' anèka èsoro aolo' salam dâ' orèng sè ajhâlân. Mon ngangghuy riwayat sè rakiban 'alal masyi, riwayat nèka èngghi panèka ar-rakib 'alal masyi atau napa ghellâ' dalam riwayat laèn, napa dalam riwayat al-marru 'alal ghaid, orèng sè ajhâlân atas orèng sè toju', dalam riwayat laèn ar-rakib 'alal masyi. Èparènta ibtida'ul marri bis salam atau ibtida'ur rakib bis salam disyariatkan atau dianjurkan, diperintahkan bagi orang yang menaiki kendaraan untuk mengucapkan salam kepada orang yang berjalan. Anapa? Li'annahu qad yatawaqqa'ul qa'idu minhu syarr wa la siyama idza kana rakiba. Karna orèng, dhâng-kadhâng orèng sè toju' nèka songkan sè napa nyamana sè ngoca'a salam dâ' sè pa'-nompa' ghellâ'. Mangkana sè pa'-nompa' èsoro ngabidhin olo' salam kaadâ' dâ' orèng sè ajhâlân. Yâ, dâ' remma sè olo' salam, jhâ' sè nompa' dinna' bhânter, saompama, sepèdaan montor. Sè ju'-toju', "Assalamualaikum," yâ. Ta' ngèdhing sè nompa'. Mangkana sè olo' salam sè nompa'. Aolo' salam dâ' orèng sè ajhâlân. Nompa' montor, masalan, montor anyar. Orèng kan dhâng-kadhâng saolo' salam tako' ta' èjâwâb. Soghi jâ. Abâ' rèng ta' andi', ju'-toju' rè la bânnya'an ta' patè bâdâ lakona, molaè bânnya'an molaè toju' tok jâ. La ju'-toju' tok, to-ratowan malolo. Mon sè nompa' kendaraan kan sibuk berarti, ya. Mangkana dhâng-kadhâng orèng sè ta' andi', orèng sè toju' ghellâ', aromasa tako' ta' èjâwâb, tako' ta' pantes, sanèka. Tako' terjadi sesuatu sè napa nyamana, sè ta' bhâghus, tako' dâ' remma jâ' orèng la dissa nompa' kendaraan ko' toju' engko' ajhâlân. Maka orèng sè pa'-nompa' dianjurkan olo' salam kaadâ' dâ' orèng sè ajhâlân. Olo' salam sè model dâ' remma ghi olo' salam sè tantona èator bi' aghâma. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jhâ' bâ-obâ ponan. Parkara sampèyan ètambâ'âna "Assalamualaikum" kaadâ', "Selamat pagi," ta' masalah. Jhâ' rèng salamet ya mendoakan. Coma lafadhâ bânnè salamet dâri Nabi, "Assalamu alaikum." Nèka sè do'a. È dâlem solat pun bâdâ "Assalamualaikum." Mon sampèyan solat bi'-dhibi'ân, èsoro aolo' salam, mon sampèyan solat sè ghir lao', "Assalamualaikum," tolè ka dâjâ nganan, berarti èniyatè aolo' salam dâ' orèng sè è pèngghir. Sè è pèngghir aolo' salam terros dâ' pèngghir. Nah, sè ghir pèngghir dhibi' niyat olo' salam dâ' ka malaèkat. Mon bi'-dhibi'ân dâ' malaèkat, dâ' sè neng pèngghir tembok dâ' malaèkat, atau niyataghi olo' salam dâ' sakabbhiyânna ommat Islam. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Niyat aolo' salam dâ' sakabbhiyânna ommat Islam. Jhâ' sampè' kosongan niyatta sampèyan. Ya niyat khurujan minas shalah, niyat keluar dâri sholat, bân jhughân niyat aolo' salam dâ' sakabbhiyânna ommat Islam. È dâlem sholat pon jhughân bâdâ olo' salam. Neng khutbah Jum'ah jhughân dianjurkan olo' salam. Kabit ongghâ, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam," toju'. Baru adzan kedua, Bilal ghellâ'. È dâlem sholat pon bâdâ olo' salam. Nah, carana èngghi nga' nèka mon èolo' salam, "Assalamualaikum," jawab, "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Istimewana, "Assalamualaikum," jawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Wah, nèka hebat nèka. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba." "Wa idza huyyitum," jika engkau diberikan penghormatan, "bi tahiyyatin," dengan penghormatan, dengan orang lain, "fahayyu bi ahsana minha," maka balaslah penghormatan tersebut, "bi ahsana minha," dengan yang lebih baik daripada tahiyyah, penghormatannya orang tersebut. "Au rudduha," atau kamu mengembalikannya persis sama dengan penghormatannya orang tersebut. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum warahmatullah." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Tambahin wabarakatuh. Nah, at-tahiyyah. Nèka napa? Du'a nèka termasuk. Du'aul hayah, "Assalamualaikum." Selamat. Doa penghormatan. "Wal muradu bi tahiyyah hahuna assalamu, yaqulu idza salima alaikum muslim fa ajibu bi ahsana minha aw rudduha kama salima." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Mon ta' bisa, tako' kalanjhângan, cokop, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pernah Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sayyidina Abdullah bin Abbas nèka èolo'i salam bi' orèng sè katemmon bi' Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sayyidina Abdullah bin Abbas, orèng hebat, min akabiri sahabah atau min kibari sahabah, termasuk golonganna sahabat sè pangrajâ-pangrajâna sahabat, walaupun omorra laghi' ngodâ. Tapè koca' min kibari sahabah. Bâdâ orèng olo' salam bânnya' tambâna, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa barakatuhu wa lutfuhu wa birruhu wa rahimuhu wa," ètambâi bânnya'. Maka adhâbu Sayyidina Abdullah ibn Abbas, "Inna salam yantahi ilal barakah." Jhâ' bâ-tambâi, olo' salam cokop ghân barokah. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wa salamuhu wa barakatuhu, wa lutfuhu wa birruhu," wa, tambâi bânnya', terros bânnya'. Maka olo' salam dhâbuna Sayyidina Abdullah bin Abbas, ta' osa tambâi, cokop ghân wa barakatuh. Salebbina nèka, du'a pon. Mandhâr sehatta, mandhâr lanjhângnga omor, mandhâr barokah rejekkèna, mandhâr lancar rejekkèna. Nèka pon bânnè termasuk golongan dâri jumlana salam ponan, du'a laèn ponan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Kadhi napa kabhâr?" Jhâ' atanya'an kabhâr mon aslina, ta' bhâghus atanya'an kabhâr. Malah Imam Ghazali mon ètanya'in kabhâr nga' nèka, orèng sè ètanya'in nèka terros asambhât, sampèyan wajib memenuhi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâremma kabhâr?" "Adhu, bânnya' otang." "Oh, apa can ko' la?" Jhâreng atanya. Mon karo atanya tok, anu apa bân atanya? "Dâremma kabhâr?" "Sakè' engko'." "Oh, iyâ, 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 iyâ." Wih, dâ' iyâ tok. Marghâna jhâ' sabiyasa ghi' atanya, "Bagaimana kabarnya?" Kakè dhâggi' mon èberri' kabhâr ongghu, ta' kèra nolong. Sossa engko'. Adhu, iyâ engko' sossa kèya. Ko' bânnya' otang padâ. Bis, nol-nol. Jhâ' biyasa ghi' atanya kabhâr, cokop, "Assalamualaikum," du'aaghi. Orèng Arab nè sanèka. Sebelum dâ' ka pembahasan nèka, mon nelpon otabâ katemmo, abit. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kaif halukum?" "Khair, alhamdulillah. Auladuk, ahluk, kaif?" Tanya'aghi dâ' remma keluargana, dâ' remma anu, terros tanya'aghi kabbhi. Dâ' remma rèng towana bâ'en, dâ' remma anu. Abit. Sè dâpa' arè dhâggi', padahal parlona sakejjhâ', dhâggi' dâ' bungko ya, karo dâ' tok. Kaulâ pernah ènjhâm HP kaulâ nèka, bi' orèng Arab. La pulsa karè sakonè' can kaulâ. "Jib jawwal haqqak," ngènjhâm engko' HP-na bâ'na. Marhaba, marhaba, ahlan wa sahlan, bâgi. Can ko' karo orèng la seppo, palèng sakejjhâ'. Anu apa, nelponna sèra sampèyan? Arèya, telponnaghi. Arèya nomer, rokem haguh. Arèya nomerra orèng sè ètelpon engko'. Marhaba. Catet, ya anu bi' palebbu dâ' HP. Telpon. Ah, nyambung. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kaif haluk?" Lanjhâng abit, bâh. Arèya dâ' engko'. Abit sè marè atanya bâr-kabâr tok engko'. Nah, waduh, pon la panjang lebar. Ayo, ayo, waduh, kue, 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 kue. Yallah, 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 can. Weh, pulsa tadâ', can ghulâ. Sè mellèya polè nangghung para' molèya, ponan. Pancet kasan. Dâ' tok, suwè ya. Dântè' sakejjhâ'. Ngomong polè. La ta' latèn, dâ', kalowar man sakèran ghulâ pon. Arèya dâ' engko'. Ngkala' bi' ko' la. Halas, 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 halas. Marè, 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 dâ' engko' nyèngghâ ghulâ pon. Arèya bâ'na tolong mentong, can ghulâ. La èberri' ènjhâman telpon. Ghi' èbi-kabiyaghi. Ta' kaop ngampong. La mon ngampong jhâ' dâ' iyâ la cokop. Ya, dântè' dinna' ya engko' èlang ko', dântè' dinna' ya bârneng ya dâ' tokor, tokor ya bèrès, po. Arè enjâ', hajâ' dhin dhibi', asèla. Aghâ, bârâmpa rè can ghulâ. Sè mellèya polè lagghu' molèya èman can ghulâ. Nelpon ka sèra. Cè' larangnga polana, dhâd-dhâd è kopèngnga bi' ghulâ nyèngghâ. Iyâ, dâ' iyâ, ta' nguyus, ta' uyus, sè ko' cermet ghulâ, pon. Mbak, enne can ghulâ. Ah, dhâddhi, napa mon lèbât telpon, jhâ' langsung halu. Halu nè dâri haleluya. Haleluya nèka dina orèng Nasrani. Sampèyan soro olo' salam. "Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba." Nah, dhâddhi mon olo' salam jhâ' patambâi, cokop. "Wabarakatuh." Ghân wabarakatuh. Nah, sunnah, sunnah. Lah, biyasana bhârâng sunnah nèka pastè kala bi' bhârâng sè wajib, pastè. Ghânjhârân sè rajâ èngghi panèka sè wajib. Conto, pasa Sennèn Kemmès èbhândhingngaghi pasa wajib bulân Ramadhan, ya jelas ghânjhârân rajâ'ân pasa bulân Ramadhan. Orèng umroh èbhârengngaghi umroh èbhândhingngaghi bhâreng haji, haji wajib, ya jelas ghânjhârân rajâ'ân ibadah haji. Dan lain sebagainya, urusan sunnah, amalan sunnah pastè kala bhâreng sè wajib, lebih berbobot bhâreng sè wajib. Karena sunnah nèka tugasnya, fungsina untuk nolongè dâ' ka bhârâng sè wajib ghellâ'. Ah, pasa bulân Ramadhan sopajâ samporna, sopajâ ètambel kakorangan-kakorangan è dâlem pasa ètambel bhâreng pasa bulân salaènna bulân Ramadhan, Sennèn Kemmès, atau tangghâl 1 Rejjeb, atau Asyura. Anèka fungsina untuk nambâi dâ' ka pasa'an sè ta' ghenna. Solat èngghi sanèka ètambel kalabân solat sè laèn, qobliyah, ba'diyah, duha, qiyamul lail, untuk nambel, napa? Untuk nambel kakorangan è dâlem solat lèma bâkto. Sapanèka jhughân amalan-amalan sunnah nèka fungsina napa? Untuk menambel sesuatu sè wajib, sè bâdâ kakorangan. Berarti bhârâng sè sunnah ta' bisa makala ghânjhârân bhârâng sè wajib. Kecuali salam nèka. Olo' salam hokomma sunnah, ajâwâb salam hokomma wajib. Coma ghânjhârânna èpakala bi' sè sunnah. Anè nèka. Lah, kan sunnah, èngghi sunnah. Lah, mè' rajâ'ân ghânjhârânna sè wajib. Rajâ'ân ghânjhârânna sè sunnah tèmbhâng sè wajib. Karena aolo' salam nèka berat. Lebih berat aolo' salam tèmbhâng jawab salam. Sehingga ghânjhârânna berratan sè sunnah tènèmbhâng sè wajib sè ajâwâb. Walaupun jawab nèka hokomma wajib, aolo' salam hokomma sunnah, èpakala bhâreng sè sunnah. Karena ghânjhârânna rajâ'ân sè sunnah sabâb berat kaangghuy orèng sè mola'na olo' salam nèka ta' bisa. Kecuali orèng sè tawadhu' ongghu. Paham èngghi? Nah, dhâddhi neng dâlem bab olo' salam nèka sè bisa makala bhâreng sè wajib. Adapun orèng olo' salam kèng niyatta pon ta' bhendher, bâdâ kana' binè' èrayu masalah, bisa lakè'. Niyat pajhât, niyatta niyat jhubâ', olo' salam bânnè tahiyah, bânnè penghormatan. "Assalamualaikum." Mon ajâwâb, jhân dhâddhi dhâggi' bân. Mon ajâwâb, "Adhu, ajâwâb, kana' nyaot." La ta' nyaot sè rèng wajib. La mon kèra'a ajâwâb salam nèka dhâddhi fitnah, jhâ' jâwâb. "Assalamualaikum." Orèng lakè'. Olo' salam dâ' orèng binè' sè binè' mahromma. Hah? Niyatta orèng lakè' la ta' bhendher jiyâ. "Sampurasun." Ta' osa jâwâb rampes. Olo' salam bi' ta' wajib èjâwâb, mon fitnah ko' apa polè karo jâwâbân nga' nèka. Tanya'aghi la lolla la jâwâb. "Dik, apa masih?" Waduh. Tanya'aghi la lolla ko'. "Nang didik kènè' lo masih?" La nyekkelak, la agocèng, duh, cè' ghâmpang. Bhender masjid tok jiyâ. Lèlo orèng lakè' kennèng masjid jiyâ. Ta' ngèdhâ tèdung ghenna. Duh, ma' ngolok masjid yâ. Mangkana jhâ' ajâwâb rèng binè'. Neng-enneng la. Wi-mabuwi bhâi. "Assalamualaikum." Adâ' ma' burung sè ngarayu, la enjâ', enjâ', enjâ'. Padahal tao ngoca'. Mala mon bâdâ orèng olo' salam, jâwâb ta' anapa kor, pakasar jâwâbna. Lèbât telpon masalan, parajâ sowarana. "Assalamualaikum," jhâ' nè' mabinè'. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sapa, bân?" "Lah, bân sapa?" "Bân sapa?" "Lakèna bân dimma?" "Adâ' tang lakè." Waduh, waduh, waduh. Berat, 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 berat. Yâ, rèng sè lakè' alako, bâdâ telpon. "Apa masih?" Lha, jiyâ. Berri' nyandhâr ongghu bân bhing jhâ' cem-macem. Ongghu kèng tanènga nyabâ bân nyandhâr bân. Tato kèng la ta' akalèjhâ bân. Dhâddhi jhâ' ajâwâb, jhâ' ajâwâb. Ollè ajâwâb sokor sakèra ta' katara jhâ' sowarana rèng binè'. Khusyuna, kasar jâwâbna. Bâdâ tamoy ghi' sanèka, "Assalamualaikum," jâwâb. Kèng pakasar dâlem. "Assalamualaikum." "Salam, adâ'." "Waalaikumsalam, adâ'." "Tang lakè adâ' alako, ghi' mon parlo bâli polè. Saporana." Grabak. Kasar bhâghus, berarti ta' mberri' kasempatan orèng lakè' untuk aghudhâr, ngandhi' lakè' kok. Ètemmone. "Monggo, Masih, monggo, Masih." Abah. Ya, buah duku, buah kedondong, ya selingkuh dong sè dhâddhina sè, ya. Nah, nuduwaghi jhâ' orèng ngabidhi olo' salam nèka orèng sè molja. Dhâddhi urusan salam nèka bisa makala bhârâng sè wajib. Pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bâdâ seorang budak perempuan yang tua, iltafatat yaminan wa shimalan, orèng binè' ghellâ', tolè kanan, tolè kiri. Bâdâ bhârâng sè kabingong. Kanjeng Nabi entar ka pasar, abâlânjhâ sa'at nèka. Bâdâ orèng binè' budak. Iltafatat yaminan wa shimalan. Tolè kanan, tolè kiri. Nuduwaghi jhâ' bingong. Nangès bi' bingong. Nangès, toju' nangès bi' bingong, atolè kanan, tolè kiri. Èentarè dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi atanya, "Anapa sampèyan ma' nangès?" "Ya Rasulullah, kaulâ kaèlangan obâng neng pasar nèka." "Sanapa bânnya'an?" "8 dirham." "Oh, 8 dirham, na'am. Ghâbây napa?" "Bâlânjhâ." "Taib." Obângnga orèng sè èlang nèka persis bi' obâng Kanjeng Nabi sè èkaandi' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, mon sampèyan kaèlangan 8 dirham, na 8 dinar, bâllu' polana jumlana, 8 dirham. Oh, èlang, nèka pon obâng dâri ghulâ. Sampèyan bâlânjhâ, mon la marè bâlânjhâ sampèyan palèman. Burung Kanjeng Nabi. Ta' bâlânjhâ untuk keperluan rumah tangga. Marè abâlânjhâ, orèng nèka ghi' nangès bhâi. Budak binè' nèka sè seppo ghellâ' pagghun nangès, bingong. Tolè kanan, tolè kiri. Èentarè polè bi' Rasulullah. "Lah, ma' ghi' nangès? Sampèyan la èberri' obâng ghellâ'. 8 dinar untuk abâlânjhâ, ma' ghi' nangès?" "Syafi'ni ya Rasulullah. Berri' partolongan dân kaulâ ya Rasulullah. Kaulâ ta' bângal palèman ya Rasulullah." "Anapa?" "Kaulâ tako'. Kaulâ polana nèka bâjâna palèman tapè pon lambat. Pas ta' èghighiri kaulâ bi' majikan. Bi' sayyid kaulâ, kaulâ mon ta' kalèr, kaulâ ètokol kaulâ, sabâb nèka pon bâjâna masa', pon bâjâna sarapan nèka. Marhaba, ahlan wa sahlan. Ayo, èyaterraghi. Èyaterraghi bânnè kèng karo sakilo, sampè' kharijal Madinah, sampè' di luar kota Madinah. Kota Madinah nèka lèbâr korang lebbi 5 kilo. Kantos Sidogiri, Nabi sallallahu alaihi wasallam ajhâlân soko hanya sekedar ngaterraghina seorang budak. Bânnè ngaterraghina pejabat, rèng soghi, bânnè, budak. Kharijal Madinah, sampè' luar kota Madinah. Duduwaghi. Nèka compo'na. Arèya bungkona èngghi. "Assalamualaikum." Ta' èjâwâb. "Assalamualaikum." Ta' èjâwâb. "Assalamualaikum." Ta' èjâwâb. Terdengar è dâlem nèka sowara sè ajâ' arembhughân arondhingngân. Nyendhemin. "Loh, ya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." "Ayo, ayo, ana'-ana'na èpapolong kabbhi. Èpapolong kabbhi. Ana'na, mantona, kompoy kabbhi polong kabbhi." Èbukka' labâng. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan bikum, ya Rasulullah. Selamat datang, ya Rasulullah." "Ya Allah, dân kaulâ nemmo kebahagiaan, nemmo rezekkè min haitsu la yahtasib panjhennengngan rabu, ya Rasulullah, dâri luar kota Madinah." "Bâdâ napa ka'dinto, ya Rasulullah? Bâdâ parlo napa panjhennengngan dâ' ka'dinto? Panjhennengngan parlo napa ka bâdân kaulâ? Kaulâ pastè norotè dâ' ka napa sè èkaparlo bân panjhennengngan." "Ongghuwân. Èngghi. Kaulâ nyo'on ka sampèyan, budak nè jhâ' ghighiri. Budak nèka jhâ' ghighiri. Karna nèka tako' sè palèman tako' èghighiri bi' sampèyan." "Ya Rasulullah, demi seorang budak panjhennengngan ngaterraghi ka compo' nèka?" "Na'am. Karenanya kaulâ dâteng ka compo'na sampèyan. Li ajliha. Karna budak binè' nèka kaulâ matamoy ka sampèyan ngaterraghi karna tako' èghighir bi' sampèyan." "Demi Allah, anti hurratun. Wahai budak binè', sekarang sampèyan, samangkèn sampèyan bebas, mardhika dâri kaulâ, sampèyan ta' dhâddhi budak polè." Bânnè coma èsapora, justru budak ghellâ' èpamardhika dhinèng orèng ghellâ' barokana Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi atanya, "Lè, kaulâ olo' salam sampè' tello kalè, sampèyan ma' ta' langsung ajâwâb?" "Na'am, ya Rasulullah. Kaulâ onèng, salamma panjhennengngan nèka merupakan doa kepada kita dan keluarga kita. Maka kaulâ man-èman mon ajâwâb sakalèyan, maka ollè du'a sakalèyan nè sampèyan. Kaulâ ajâwâb kèng on-laon bi' keluarga. 'Assalamualaikum.' 'Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.' 'Assalamualaikum.' 'Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.' Mompong Kanjeng Nabi sè olo' salam. Ana'-ana' padâ maca kabbhi. Maka èpojhi dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam riwayat, Kanjeng Nabi dhâng-kadhâng napa, menjawab salam lebih dari 10 kalè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." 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 Adu'aaghi dâ' orèng sè olo' salam. "Assalamualaikum, salam, waalaikumsalam, waalaikumsalam." Nèka sakèng dâri bellâssa Ghustè Kanjeng Nabi. Aolo' salam pun sampè' lebbi, bahkan dalam riwayat 20, 20 kalè Kanjeng Nabi aolo' salam. Napa? Menjawab salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Waalaikumsalam, waalaikumsalam, waalaikumsalam." Sallallahu alaihi wasallam. Nah, coma ketika sampèyan bâdâ è dâlem jeddhing, dâlem tempat-tempat sè, napa nyamana, ta' saè, teppa' è WC, masalan. Terros bâdâ orèng salam, jhâ' jâwâb. "Assalamualaikum," jhâ' jâwâb. Cokop, aterram. "Assalamualaikum." Teppa' apolong bi' sè binè', saompama. Kabâdâ'ân abhângkang sampèyan. "Assalamualaikum," dok, dok. Noduwaghi sampèyan nèka dâlem kabâdâ'ân sè ta' layak untuk menjawab salam. Kanjeng Nabi pernah. Bâdâ jeddhing, bâdâ orèng maksa olo' salam. Ta' lem ngartè jhâ' Kanjeng Nabi nèka dâlem jeddhing. Maka noduwaghi jhâ' dâlem jeddhing nèka tidak dianjurkan untuk berzikir, mengucapkan kalimah-kalimah sè bhâghus. "Assalamualaikum." Mon teppa'na bhângkang, teppa'na jeddhing, jhâ' jâwâb. "Waalaikumsalam." Nah, sanèka, ya. Anu, wajib hokom enten, atau jâwâb dâlem atè. Cokop. "Assalamualaikum." Jâwâb dâlem atè. "Waalaikumsalam." Tapè jhâ' sampè' ngoca' keluar dâri lèsan nèka olo' salam. Nah. Wah, bânnya' rè mon ghi' terrangaghi. Bâkto ta' mendhâng. Terakhir. Wal qalilu 'alal katsir. Cara ulu salam èngghi panèka, èsoro ulu salam sè lebbi sakonè', èsoro ulu salam dâ' sè lebbi bânnya'. Bâdâ orèng ajhâlân kaduwâ. Bâdâ orèng sè lebbi sakonè', èsoro ulu salam. Saompama, kassa' lebbi bânnya', rombongan lebbi bânnya', bâdâ rombongan sè palèng sakonè', bâdâ tello', kassa' rombongan lèma', maka sè lebbi sakonè' soro ulu salam. Nah, sè lebbi sakonè' ulu salam, dâ' sè lebbi bânnya', sè bânnya' orèngnga, sè bânnya' rombonganna. Bân ghu-lagghu, orèng sè palèng molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna aulan nasi billah." Sesungguhnya orang yang paling mulia daripada manusia, man bada'a bis salam. Orang yang selalu mendahului ulu salam. Orèng sè selalu ngabitin ulu, aro orèng sè palèng molja, berarti orèng ta' sombong rè la. Hatta dâ' kana' kènè', "Assalamualaikum." Katemmo, "Assalamualaikum." Ghi cokop, pon ta' osa yo'-ngoyo'. Coba bâdâ orèng ngakan, ya ulu salam ngoyo', tako' bhâreng ngompa' bisa jawab. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum." "Salam." Sampat jâ' bi' pèrèng. La tao ngakan, cokop sakalèyan, ponan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ta' osa li-bâli. Cokop sakalèyan, tok. Nah, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ya, dhâddhi biyasa'aghi ulu salam. Halu, jhâ' biyasa'aghi halu. "Assalamualaikum," kadâ'. Ghi mola ta' lem ngèdhing sè ulu salam, ghighiri. Tengngel ta' bâ'na. Nah, mon Kanjeng Nabi pajhât parlo duwâna, mon ghulâ, mon ghulâ salam tello kalè ta' èsaot, ya molè, dinah arapa? "Assalamualaikum," adâ'. "Assalamualaikum," adâ'. "Assalamualaikum," adâ' tello kalè. Ya molè adâ' orèngnga berarti. Kanjeng Nabi enten pajhât la. Luar biasa, luar biasa. Naam, nèka tata cara è dâlem ulu salam. Dhâddhi ana'-ana' ayo belajarèn ulu salam. Dhâddhi sampè' sèdhâna rèng towana tettep maso' dâ' kobhurân, "Salamullah ya sada, ji'nakum," kosona bacaan-bacaan kan, "Salamullah ya sada," kassa' tata cara tahiyah kaangghuy orèng sè sèdhâ, ulu salam dâ' kobhurân, "Assalamualaikum." Apa ta' jawab? Jawab. Ma' ta' èdhing. Lah, nèka bentuk rahmatta Ghustè Allah. Mon jhâ' sakènga ta' ngèdhing orèng sè alam kobhur, ta' mungkin ulu sampèyan nèka èsoro. Èsoro ulu salam ka temmo kobhurân bi' Kanjeng Nabi. Jhâ' sakèng neng alam kobhur nèka ta' ngèdhing. Mon ngèdhing pastè ajâwâb. Lah, kaulâ bi' sampèyan ta' èpangèdhing bi' Ghustè Allah karna bentuk bellessa Ghustè Allah. Mon èpangèdhing, waduh, ya buru kabbhi. Bu-sobbu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Waduh, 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 waduh. Nah, nèka bentuk kabellessanna Ghustè Allah, orèng sè ulu salam dâ' ahli kobhur ghellâ' ta' èpangèdhing bi' Ghustè Allah. Jhâ' sakènga ta' dâpa' atau ta' ngèdhing sè neng alam kobhur, ta' mungkin Kanjeng Nabi nyoro ulu salam dâ' ahli kobhur. Nah, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Paham ghi? Dhâddhi carana sè kènè' aulu salam dâ' sè lebbi seppo, sè nompa' aulu salam dâ' sè ajhâlân, sè lebbi sakonè' aulu salam dâ' sè lebbi bânnya'. Pon bânnya' keterangan ghi buru. Alhamdulillah. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè barokah. Namong mon èjellassaghi ghi lebbi panjang, bisa bâdâ bi' keterangan-keterangan è ka'dinto sè tentang berkaitan kalabân ulu salam. Dhâddhi khusus ca-kanca binè', mon pajhât bâdâ orèng lakè' ulu salam, kèng nèka adalah modus kajahatanna, kèng terro èjâwâb. Jhâ' èjâwâb. Orèng mola senneng ulu salam, masè èsampat bi' sandhâr la kembung. Adhu, ngantem. Ngantem pon jhâ' senneng, èplèro' jhâ' la senneng. Kuh, tamba raddhin mon mandhelli kana'. Padahal èpandhelli la senneng. Apa polè ajâwâb sampèyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jhâ' adhu, cè' lemmes. Jhâ' jâwâb, jhâ' jâwâb. Bâ, cè' jâwâb, cè' èantem bi' sandal, bâ, ciom sandal. Sakèng dhâri senneng. Ya, mangkana mon bâdâ rèng lakè' ulu salam nèka pon, wah, arèya la alamat. Pakasar jâwâb. Jhâ' pakatara jhâ' rèng binè' sanèka lho. Khusus rèng nè'-binè' rèya. Ya mon terro ajiyâ bâ'en. Ya mon terro modâ ya sakarep. Mon terro modâ, mon terro larang, paaji palarang. Sanèka artèna larang ta' juwâl dâ-modâ. Ulu salam nyaot, ta' ngèdhâ tèdung sè lakè', sè ulu salam. Nah, dhâddhi walaupun sekedar ulu salam, tapè mon menimbulkan fitnah, Ajhâ' sampè' èjâwâb salam, jhâ' sampè'. Dineng-neng bhâi pon, jâwâb lem atèna tok pon cokop. "Assalamualaikum." Salam pancet. Oh, ma' jual mahal. Semakin jual mahal, semakin penasaran orèng nèka. Wa, la ollè tagghu' dâtto, nyaot, nyaot. Wa, berarti rèya la pengalaman rèya. Dhâddhi, ulu' salam ini kadang-kadang disalahgunakan bi' orèng. Nah, paham iki? Dhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Pon, jhâ' sampè' loppa, na'-ana', keluarga sadhâjâ, biyasa'aghi maso' compo', kalowar compo', aolu' salam, maso' compo', kalowar compo', aolu' salam. Malè bârbidhâna, embi' maso' kandhâng, ajâm maso' kandhâng, ana', "Bâh, ma' ta' olu' salam, kalowar. Kalowar polè." Ghulâ sanèka mama' nè, moro wabak, wabak. "Sapa iku?" "Mama'." "Mè' ta' olu' salam?" "Lalè bi'." "Metto." Bâh, kalowar mama' la. Maso', brabak. "Assalamualaikum." "Salam." "Ngèten ta?" "Iyâ." Bâh, kalowar. "Bâh, sapa jâ mè' bâ-grabakan?" Bâh, kènè' kettok sè rang-rang olu' salam. Molaè salam kettok. Pon. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلماتك ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. الله.